there's no people, you can shoot. Just watch out, ha? If they're running, watch out. Nice boy. Mapasay dyan. Malaki yung maglaro ngayon. Laban, no? Talagang si Marco tsaka si Luis. Oo, kasi malaki din naman sa kabila eh. Luis! Galing. Galing dito, pare. Okay to. Tira dyan! Idol! Nice pass! Foul. Hindi kaya mo pa yan. Ganda. Grabe. Kinaliwa. Ay, ganda na pa. Patay na. 5-3. Nice! Yun, lamang ito. Uy! Yes, Joseph! Ay, si Boboy nandyan. Yep. Nice one. Isa, Pagbo. Sa kanila. Peters! Oy! Good! Dami. Traveling na dyan. Nawata. Patay kayo dyan, boy. Wala. Ay! Patay na. Sige idol, bilangin ka na ng bago para ano. Sakto! 6-4! Si PJ na naman. Dang! Sayang. Ano sabi mo? Ano sabi mo? All but gold. Idol. Idol. Shout out sa pamilya ko dyan sa Pinas. Sino? Sa mga pamilya ko sa Pinas. Ayun. Shout out ha. Yun, half kami dudong. Ayan, mariwana. Gago talaga ron. Gago ka, 1-6 kayo. Siran talaga oh. Bumol bilyar. Ay, saan na? Dang! Grabe. 7-6!
may commentator na kayo, may referee pa. Mag Oh, may bilyan! Buboy! All seven! Dito Earth, all but gold! All. Dribbling the ball! 3 in 1 to, 3 in 1. Referee na, announcer pa, yun oh. Referee na, announcer pa. And na! Volleyball! Wala! Rebound by Zyle! Zyle! Pag-ikot, spin move, pinasa kay Marco! Marco dribbling the ball! Dribbling the ball! Mr. Pogi! Ay, foul! Luira! Bang bang! Ay! Si Garns! All but gold! Nagkahanap na kapasahan! Pinasa kay Luis! Pinasa kay Marco! Marco! Dribbling the ball! Pinasa kay Luis! Uy! Batang-bata ka pa! Libre. Oy! Paano? Yun, match lang. Isa lang ang lamang. Bola daw! Ernst. Uy, grabe yun. Board pa. Galing. Bira lang tumitira si Ernst pero board pa. Katres. Batang bata daw. Oh. Ayun, sana naman. Patay. Oh, bilisan nyo, bilisan nyo. Rep. Sabihin mo, bilisan nila maglaro. Uy! Ano? Galit yung referee, galit. Rep. Huwag kang magalit, rep. Huwag kang magalit. Line out! Nagkakapasaan! Marco, tumira ng goal! Wala! All but goal! Pero vintage siya! Okay! Tama ka na nung. Rep. Puso mo, rep. Tama ka na. Hindi, galit yung referee natin. Galit yung referee, no? Marco, dribbling the ball. Wala pa nga, hindi pa nga nag-dribble eh. Dribble. Reverse. Oy, Miyagi, sushi. Bang. Sushi. Ay, buboy bilyar. Nagpapasa sa Aster. Dribbling the ball. Baka mawalan ka ng boses niya, na. Okay. Score all 9. Luis, dribbling the ball. Ganap na kapasahan. Mr. Pogi. Oy! Patay ka! Inagawan ka! Jepsan! Pinasa kay Baon! Binaon ang bola! Boom! Baon. Galing. Naisahan si Ruiz. Puta si Ruiz! Anong tawag doon? Jump shot! Aster! Rebound! We are dribbling the ball! All but goal! Pero vintage yan! Pinasa kay Marco! Pinasa kay Zyle! Shoot the ball! All 10! Voice over mo na lang yung idol! Ayun na, voice over na si Ran eh. Kaya lang, pause yung voice over natin. Mawala ng boses. Pati ako na sinisinok ako. Wala ka ng post ano? Jep! Sama ka idol? Babik mo. Hindi lang ako sumunod. Susunod laro. Paano tayo B5 dito? Ano yung mga pinutos tayo dun? Uy! Dodong Soshi! Tumira! Wala! Down! Ibaon mo ang bola yan! Jelly! Wag! Bawal yun dyan! Patay yan! Patay!
Aray ko, yan. Kamiya, 15 minutes. Nagambal ka gidya. Kumit ka, nag-dribble niya. Uy, yan yun. Kalo. Oy, puki lang nila. Grabe. Tinira sa doon. Baon, nagdadala ng bola, baon. Uy. Pinasa kay Aster. Aster boy. Bang. Oy, Haribay. Rebound. Patay kayo dyan. Patay kayo dyan. Hari. Tagay. 4-2. May ikot, hindi sa ikot. Ayan na. Uy, Yun. 5-2. Push na naman. Technical. KJ Bay, dribbling na ball. Aster boy, pinasa kay Harry boy. Wala. Ito. Boy, bilyar. Tuboy. Galing. Shoot at three. Boy, bilyar. Kita na pasahan. Benji Bay, Aster boy, kumita na yung shoot. Ayun, Score 7-3. Yun. DJ. 7-5. Dalawa na lang. At na Marco. Bang! Grabe. Kapapi. Libre. Nice one. Luis. Nice one, TJ. Patay na. Ow. Libre. Boss, galit ka? Oo, sige. Po! Uy! Grabe yun. Nako, pinabayaan. Uy, bumawa, grabe. Score, warning 9. Bola. Corner.
TJ. Game ball. Grabe. Hindi pala game ball yun. Not counted. Wow. Last ball na, last ball. I don't know. Game ball. Game ball. Manalo yung ano, mga dayo. Nice game, nice game. Ano pre? Ano. Wala pong benta sa pag-iwan yun. Ito, grabe to. Siya yung ano, si Pastor. Ano na? Akin yan. Sorry team. Hindi, ganun talaga pa rin. May nananalo, may natatalo. May nananalo, merong talo-talo. Ako yun. Tapos din ang laro.